Tiprasa amchaio hinkhe no srai srai nukjago bobo hai sep sap manwi tong manyagwi tong. Auli rogo phaikha khe nukjago lama rok milik haino se malkhung rok malo. Thuluk baluk rok kwrwi chwng pherang bo nokha bo horni jorao athukri chwngwi tongma hai khe pohor rok bo aswkno chwngsajak khe nukjago auli rogo khe. Kami amchai rogo thangkha khe nukjago beser basaro waisa thango waisa phaio, waisa thangkha khe talsa talnwi wngo, baksa ba salnwi saltam nango. Obo haino nukjago Tiprasa amchai rogo khe. Tiprasa amchaio kaisa simi ya jwngjal, kwbangmano juda juda jwngjal tongo. Lama hamya hinkhe twi manya, twi manya hinkhe malkhungni sep kwrwi wngnai, rwngnokni sep kwrwi wngnai, abo hai kwbangma jwngjal. Abo haino tei kaisa thanai sal kisa swkang nobar watwi phaima bai kwrwi bigra nukhungni nok baiwi tabuk belaino birmano kwlaijak. Haino se bigra, haino se mungsa kwrwi nok hamya. A jorao se nobar watwi phai nok baiwi tabuk belaino birmano jwngjalo kwlaijak. Obo haino patimung patikha Sabrum Kathalchari ADC village ni Danamohon Tripura ni kwpal birmani kothoma. Hapangni phasingtwi bo man banda tongwi bo hapangni phasingtwi mungsa manliya, nok bo khungsa phano manliya. Sal phaikhe samung mankhe chi ajiwi nok nukhungo rang ajiwi tubuwi mai khopjak charinani, phiyaba a jora si kwrwini jora si teibo kwpal birman wngsibo. Watwi phaiwi nok bai tabuk belaino birmano kwlaijak. Obo hai birmani koktwma manwi amchaini MDC Debojit Tripura ni logio amchaini Tipra Mothani adongrok thangwi nok khungsa pal pal khlaiwi tangwi rilaikha. Aro manjakha MDC Debojit Tripura, Tipra Motha 39 kendroni President Monindra Tripura, YTF Sabrum Division ni President Kongjafru Mok tei joto amchaini lukurok. Basui nukmani no tubui tongthokjakha. O agi rogo si nuk nukmani obo nini sinabla? Ha? O kantha nuk nini sinabla? Takhle baikha bo? Nobar bai. O, je tabuk nuk soro nuk kwtal tai nukha ba? Ha? Soro nuk tai nukha ba? Oble muthani rok. O. Bok kubalai tai nukha. O, le nwng nuk kwtal manmani tongthokjakha. Tongthokha. Bwsa bwtwi khe ma bwswk nini? Bwrwi maksa, chwla maksa. O. Le abo to tungdrop. Nini mung khlai? Naithok. I ukhum ni nuk bo nongni de? Ha? Bo nongni nuk de? Tabuk bo kwtal tangnai khe suruni? Bo chini. O. Nwng nuk kwcham de gam nangja na kwtal de gam nangja? Kwtal. Kwtal. Nuk kwtal tungnai. Nwng bo class puri? Two. Two, nuk kwtal mahlai, teibo school o thanai. Ha? School o thanai, nuk kwtal mahlai. Gono gono school o thandi do. Age rogo nuk kwcham rogo twi kwlai na bwle? Twi kwlai no, tabuk nuk kwtal kwlai nai de. Ha? Nuk kwtal twi kwlai nai de, kwlai glak. Nwng lekha pori ni kosto wng glak no? School o thandi regular do. Da nini mung khlai? Rajan Mohan. Oh, para ni mung khlai tua klai? Kachasuri. Oh, nini je nuk kwrwi age, obo to nobar rogo de baimani. Oh, le tabuk nuk kwtal mani nwng tongthokha na? Oh, ba nwng ei je nuk manmani, bono tuma hin, jara nuk rokha, borok to soro rokha nwng si nabla? Soro rokha. Tini si motharok chubai rwphile. Oh, borok kha maya nangwi rwgwi rwkha. Maya nangwi rwkha. Le nwng tongthokjakha. Ha. Ta hini sanai nwng nuk manmani pore? Tama hini sanai ang. Bwkha tongthokjakha no? Ha. Le nini ration card o khle BPL di? BPL. BPL. Sorkar ni hoite kono nuk rok manjaya? Manya. Oh. Tabuk nono mothani rok nuk tang riya hwnkhe nwng tongnai si jaga kwrwi wngkha mo? Bwsarok ma bwswk? Charjon. Charjona family. Ration card BPL. APL ba? APL, APL. APL. Nukbo manjakya. Le tabuk nwng nukmani abo to tungdrop. Oh. Kha tongthokha. Oh, kha tongthokha. Kathalsuri Bojendra Parago kaisa chwng nuk tangwi tongo. O jaga go chini Kathalsurini chairman soho tei oroni bibinno o parani bororok chwng miligwi chwng tini tin prai laiwi chwng tini wa tanwi bini nukhung hamya norok nugwi tongo, oro nukhung hamya. Chwng bono nuk kaisa tangwi rwnani bagwi chwng uddog lagwi chwng tini tanglai tongo. Mela khe hambai tini chini bubagrani bisingtwi chwng bubagrano hambai rwni muchungo, karon chini bubagra je dagimung bisingtwi je kwrwi tongnaino chwng help khlainani bagwi chwng chaituklai tongo. Aboni bagwi chwng tini Kathalsorio chwng nugwi mankha, bongni watwi phuru ekdom watwi kwlaio, bongni nok ekdom kisik. Aboni bagwi chwng kaisa nok tangwi rwnani hwnwi planning khlaiwi chwng tini chairman bai salaiwi chini president tongo, dui president tei working president, chini secretary Bobesh tongo, tei chini zonal, sub zonal chairman Talijoy, chini youth ni president Kongjaphru Mok, tei chini party president Monindra Tripura, tei chini oro vice president tongo Kirit Dotto. Tei chwng joto milugwi chwng uddog lagwi tini omo hai samung khlainani bagwi chwng uddog lakha. Aboni bagwi chini o parani jara tabuk samung tangwi tongnai borokno bo hambai. Chwng ek loge thansa, abono hino thansa, bubagrani bisingtwi chwng thansa khlaiwi chwng borokno chubachu khlaio. Tei borok bo, borokni je nukhung nuk borok bo chajak kha, tei borokno bo hambai. Tei chwng joto nai tongnai social media no bo hambai, chwng omo hai khe teibo uddog lai tongo, hambai.